Dawtmi CBMC zumtu fanu fapa vialte hna, dam in nan um cio hna maw? Kan vawlei cungah zawtnak ṭhalo, hrirai ṭhalo fakpi a tlun ruangah kan President Donald Trump le Maryland kan Governor Larry Hogan zong nih ralrinnak thawngthanhnak kha an van tuah i cu vialte cu hopaoh nih kan theih dih cangmi kha si. Hi zawtnak cu thli in i chawnhmi si loin i tonghnak in cil te hna, hathio te hna i a petmi le cucun hnapdi te hna ti bantukin zawtnak i chawnh khawhmi le cucun damlomi hna nih an tonghmi va tonghnak in zawtnak a kai khomi si caah khan chawnh awl tukmi a si caah khan mipi kha i tong loin a bu in umṭinak kha um loin kha bantukin mah le inn cio ah mah le hmunhma cio ah kan um a si ahcun i chawnhnak um lo te khan kan him cem lai ti an ruah caah khan si. Le hi bantukin thawngthanhnak an tuah tikah khan hika ram cozah pi zong nih an thin a phang i thawngthanhnak an tuah bantuk hin tuchun ah pastor le Khrihfapa vialte hna zong meeting kan ṭhut tikah hi lio caan theng hi cu kannih zong nih zumhnak kan ngei kan ngamh ko ti awk zong cu a ṭhat ve ṭung lo. Khrihfa kan sinak ah zumhnak a ṭhawng i Pathian bochannak a ngei i ralṭhami kan um ve bantukin zumhnak cu kan hrawm kho ve lo i ṭihphannak a khat vemi fanu fapa tampi an um. Cuti ṭhiamṭhiam kan hngalh lomi pakhatkhat ruangah kanmah lakah zawtnak kha a karh in mualpho tein nun sual lai kha kan phan caah i khawm ve lo dingin thawngṭha chimnak hi hlasaknak le thlacamnak hi cu hlan i pumhnak kan tuah caan suimilam pakhat in thawk ve i online in internet in pumhnak kha kan fale hna bochan in i tuah selaw hi lio caan hi kan innte cio in hi pumhnak cu thawngṭha rak ngai hna selaw cucun kan Khrihfabu dihlak hi i hrawmṭi kho sih ti saduhthahnak he pumhnak program tu cu cu hlan biakinn kan phanh tawn bantukin tuah loin kanmah inn cio tu in i hrawm hna sih ti kha biakhiahnak kan tuah. Hi bantukin biakhiahnak kan tuah tikah hin nanmah pumpak cio zong nih nan ruah thiam ve dingah khan duhnak kan ngei. In sawm kan duh hna. Zeicahtiah cun hi zawtnak hi cu hngalh lomi dam lomi hna sin zong in takhan i lak khawhmi a si tikah khan aho cio paoh zong nih kan hngalh lomi minung hawi sin zong lak khawhmi a si. Cucun hiti Khrihfabu zongah i chawnh sual lai kha phan um tukmi si caah khan thawngṭha tu cu voidang kan i pumh caan gel te ah mi tlawmtu caan ngeitu lawng biakinn ah phan in thawngṭha kan chim lai, hla kan sa lai, thlacamnak kan ngei lai. Cuticun inn kip in i hrawmṭi ko hna seh ti kan timhnak si. Cucun hi pumhnak cu pumhnak program keel bantuk nawn tein kan tuah lai nain a tawi deuh lai. Cucun hramthok thlacamnak te hna kan tuah ko lai. Zapi ca thlacamnak hna zong kan tuah lai. Thawhlawm peknak zong kha kan tuah lai i thawhlawm tu cu nanmah le nan innte cio ah cabawm te khan nan chiah ve lai i Khrihfa upa nan sang i sangkip i Khrihfa upa cio tu kha ka thawhlawm rak la law ti tu in nan cah hna lai an rak lak lai i cucun biakinn ah khan kan i pumhnak ah an rak ken lai. Hmun khat te ah bawm khat ah kuang khat ah kan fonhṭi lai i thlacamnak kan nei lai. Cucaah cun hi bantuk program in biakinn pumhnak cu kan hman lai caah khan hi program ah hin nan inn cio te ah Pathian thangṭhat in thin le lung si nan zumhnak Bawipa sinah chanh in. nan thinlung chan in thlarau chan in Pathian thangṭhatnak hmun ah mah inn cio i tel hna si ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cun atu bantuk service hi biakinnpi pumhnak ah si kan phan lai lo, kan kai lai lo tiah kan ti tikah hin sang cio i zarhteni pumhnak zong hi tuah loin kan um lai. Zeican na si lai ti tu cu tu thla le hmai thla cu a fiang le kan dirhmun zoh in upa te nih khan a ṭhalei lam kan panh i hi kan cozah awka hna zong an awka a ṭha lei in kan theih i thawng a ṭha lei in kan theih tu ahcun cucu thawngthanhnak a thar in kan tuah ṭhan te lai i atu tiang i kan fian dingmi ahcun hi bantukin kan cozah a kan hruaitu kan pale hna nih lakhruak in thawngthanhnak le ralrin peknak a kan tuah ning te tu hin kannih zong um ve ko hna sih ti kha kan ruahmi cu si. I mah cio nih ralrin a rak haumi cu atu bantuk zawtnak kong ahcun kum upa deuh kum 60 le a cunglei caah hin cun ralrin deuh a hau an ti. Damlo a ngei ciami caah cun ralrin ve kha a hau. Zeicahtiah cun thisen thazaang der cia caah kan ti ko lai. Hi zawtnak hi ṭih a nung deuh. Le kha caah khan aho paoh nih ralrin thiam usih. Inn ah eidin awk thilri zeidang tlamtling te kan neih ahcun mipi lakah kal le i chawhvah le kha bantukin mi nih an tonghmi hmun ah khi va tongh ve, va tlon len phun vialte zong kha ralring te tu in um hna sih. Hi ralrin a herh tuknak cu pakhat khat ruangah zawtnak kan lakah khan a karh sual lai i ti kha an phan tuk caah kan fale zong siang kai lo ding in siang zong an kharpiaknak hna si i cucun biaknak bu te hna tiang zong ah khan cuticun pumhnak kha ngeih lo ding kha an duhnak cu si. Hika ram biakinn lian pipi hna zong kha cuticun an khar cio. Kan Lai Khrihfabu dang cio zong kha takhan an khar ve hna i online in internet tu khan service i hrawm ding in an i tim cio hna. Le kha caah khan hi bantukin kan tuah timhmi ah ho paoh nih ruat thiam usih. Hmunkhat te tu ah kan inn cio in i tong hna sih ti kha Bawi Khrih min ka sawm hna. Hi bantuk lio caan ah hin kan zumhnak a ṭhawn i a ralṭhat cu herh taktakmi si. Minung hi zumhnak kan neih tikah thinlung thlarau a ṭhawng. Cu bantukin minung kan hna a ngam i minung kan ṭhawn ahcun khi kan pumsa nih tuar khawhnak ngei. Kan thisen a ṭhawng, kan zumhnak a ṭhawn, kha tikah khakha zawtnak phun zong kha tuar khawhnak a nei i cuticun ṭhawnnak kan nei kho. Le kha caah khan atu bantukin ṭihphannak, damlonak ruangah a um tikah hin Jesuh Khrih hi kan damnak a si. Jesuh Khrih nih a kan tlanh tikah khin thlarau lawng si loin kan pumsa hrimhrim hi dam dingin a kan tlanh ti khi kan zumhnak ah khan um seh. Jesuh Khrih thisen ṭhawnnak hi kan nunnak kilkamhtu le thazaang ah la selaw Pathian sinah thla cam selaw cuticun kan umnak cio in mikip kan caah pakhat le pakhat kan caah kan Khrihfabu caah kan miphun caah kan vawleipi caah cuticun si thlacamnak i neihpiak cio hna si ti kha kan sawm hna. Thaizing program ahcun kan president nih thawng kan thanh bantukin thaizing inn kan thok lai caah khan biakinn pha ti lo thaizing ah pumhnak program cu mi tlawm caan neitu lawng biakinn kan phanh lai caah thaizing ahcun kan president nih kan miphunpi caah thlacamnak a kan cah. CBC USA office in kan pale hna zong nih thawng a kan thanh i thlacamnak ngei ding kan ti bantukin thaizing ah hin special in thlacamnak kha kan ngei ṭi te hna lai timi zong kha thawngthanh kan duh hna. Cucaah Pathian nih khan lam kan hruai ko seh, damnak in pe cio hna seh, thluachuah vanluhnak in pe cio hna seh law Bawipa Pathian nih kan huppheng hram ko seh ti kha tuzaan ah chim ka duh. Kai lawm.